Nĩnaũthokya ĩngĩ, o tondũ twĩkwathĩte kana nĩtũũsyokethya tũnengelelye maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na nĩ ĩthangũ ya The Standard. Na ĩndĩ nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kyakwaĩla, nĩthĩa ndiũkũnengelelye maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Nĩtawa Sal Shabeti Wambua. Good morning. Good morning. How are you? Fine. You looking good. Thank you. You look good too. Thank you. Ĩthangũnĩ ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye ũwau wa Ebola. Ĩndĩ vena question mark. Guinea pigs, Ebola unit uproar. Nĩ ĩtina wa nzeke kũwetwa kana ĩndĩ nthĩ ya US ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Donald Trump nĩkwĩthĩwa ĩyĩete awau moo ala kana ala me expose wa nĩ ũwau wa Ebola kũũ Kenya quarantine ta ĩla andũ maiawa ĩvindanĩ ya corona. Ya COVID. Na ĩndĩ wasisya Kenya yĩna kĩko ona kĩmwe kya ũwau wa Ebola, lakini US yenda kũseũvya quarantine nthĩ ya Kenya yete awau moo ma Ebola. Nĩ maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩno ya The Standard. Na ĩndĩ ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, maũvoo asu nomo manengetwe ũito ĩũlũ wa ũwau wa Ebola. Vaa nthĩ ya Kenya kũvikĩa oyu twĩnethĩa na kĩko ona kĩmwe o kavindanĩ kaa, boda ila syĩ na andũ mekuma ngalĩko ya nthĩ ya DR Congo ũndũ ũmwe na Uganda, na nĩ kũla ũwau ũsu ũminĩte na ũkwatĩkana kũendee na kwĩkwa screening. Ĩndĩ ĩkũlyo ta wĩkoka ĩkwasya Trump secret Ebola deal with Kenya, kana nthĩ ĩsu ya America nĩvanĩĩe kwaka kalandini vaa nthĩ ya Kenya ya kũia awau ũũ. Na ĩndĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwĩthĩiwe ĩkũlw'a mokũlyo makonanĩtw'e na kalantini ĩsu. Na ndavikĩa na kũsũngĩa, ĩndĩ nĩwaisye kana nthĩ ya Kenya it's capable, kana ĩna ũtonyi ũla waĩlĩte, na ĩndĩ nĩ maũvoo ala me page 4 na page 5 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ngũnengelelye mo kwa ũliku. Ĩthangũnĩ ya kelĩ nĩ maũvoo asu manengetwe ũito. US plan for Ebola isolation facility in Kenya divides health workers. Vala ĩndĩ athũkũmi ma ũiiti methĩĩtwe na mũaanĩko kũkũnĩa kĩsanga kĩĩ. Atongoi angĩ serikali meweta nĩwĩtha ĩno yĩ deal ĩngĩ ya G to G ĩtina wa ĩla ya mauta. Nĩwĩtha ĩno ĩngĩ yĩ deal ya G to G, President William Ruto ayenda ũketha vanene kuma serikalĩnĩ ya US. Ĩndĩ atongoi angĩ measya kana Kenya yendee kũvinyĩĩka sektanĩ ya ũiiti na ĩyetewa ũwau ũngĩ wĩ mũisyo vaa nthĩ ya Kenya. Maweta kana ĩndĩ Kenya nĩtonya kwĩtha ĩte na ũtonyi ũsu wa kũkitana na ũwau ũsu wa Ebola. Na ĩndĩ ĩthangũnĩ ya katatũ twĩkunĩkĩla maũvoo makonanĩtye na ala, kana ũla mũndũ ũnasembie anathi kwĩkwatĩla President Doctor William Ruto akuĩte Mbivilia, na ĩndĩ vethĩĩtwe vena makũlyo maingĩ ma atĩ, w'o president, ethĩa president is not safe, naw'o Mũkenya ũla wa kawaida ethĩĩtwe atonya kwĩkĩĩka ata e safe? Na yu nĩvethĩiwe na ũneenany'a mũnene ĩũlũ wa maũndũ asu. Amwe katĩ wa ala manaumisye ripoti ĩũlũ wa kĩko kĩu nĩ vamwe na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, ũla ũkwasya kana the president must be protected by all means. And if the president is not safe, then it means the Kenyans as well are not safe. Yeah. Na anakũlya ala maũngamĩte ituo syĩ kĩvathũkany'o sikonanĩtye na maũndũ ma ũsesei. Matongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, nake nĩ Kipchumba Murkomen, mavikĩĩe na kũtia wĩa. Yu namo ala maminie na kũkũlw'a mokũlyo kana amwe katĩ wa maovisaa mũvĩanĩ wa ũiiti ala makũlw'e mokũlyo measya kana syĩndũ ino siapen nĩ kwĩthĩa vaĩthĩtwe vena wĩananu kavindanĩ kala timu ĩla ĩkũtũmwa ĩkasesee president ĩkũtũmwa nĩyo timu ĩmwe, na meweta kana vethĩawa na ila allowances makwataa. Na now the junior officers are saying ala maũngamĩe methĩĩtwe mayũlota the same same people in favorism, ona kavindanĩ kala meũtambũka nthĩ sya nza, na kĩtuminĩ kĩu nĩũkwona vena mavũthi, gaps, nũndũ wa kwĩthĩa ala meũtũmwa ti aĩ nĩmeanĩe, metũmwa nĩ kana makekwatĩe mautĩo ala maumanaa na kwĩthĩa waatĩanĩe na president. Na ĩndĩ lilikana Betty kana nĩvaminie na kwĩthĩwa na changes nthĩnĩ wa ituo syĩ kĩvathũkany'o ikonanĩtw'e na mũvĩa ũsu, na ĩndĩ nĩ ripoti ĩla ĩnaumisw'e nĩ Inspector General wa volisi vaa nthĩ ya Kenya etawa Douglas Kanja, na vala yu vaĩthĩiwe na amwe mayumw'a ve metwawa ituonĩ ingĩ, ũla ũngamĩe Reke anapelekwa place ingine, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana yu mavũthi asu mekwoneka nthĩnĩ wa ũsesei nĩmavikĩĩa na kũlindwa. Ve maũvoo mananyaĩĩkĩte mũtandao na meweta kana no kĩndũ kĩĩ no ta kĩnaĩ stage managed, nũndũ the same person nũkwoneka endete ũkwatĩla Ruto ituo. The same person nĩwonekie kũya Garissa. Mo ĩmwe. Mo ĩmwe maisũnga ĩmwe, na ũwesethĩa na makũlyo. Ena makũlyo. Wĩtha kĩndũ kĩĩ kĩnaĩ Was it stage managed? Nĩwĩsĩ, it's possible. Nĩwĩsĩ government, the government can do a lot of things. Yeah, sure. Na visa ila inatumĩtwe mitandaoni kana syĩthĩĩtwe inyaĩtwe mitandaoni, nĩsyonanĩtye visa wa mũndũ ũsu wĩkĩtwe analysis, no Kenyans are very sharp. Very sharp. Na ĩndĩ ndũkaũlwe kana mũndũ ũsu pia nũsyokie ewa atĩ, following that, nũnaingiwe wĩa kwĩ airport ya Mombasa. I don't know. O twĩ page 3 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, twĩkomana na maũvoo ma ũmũkonia ũla waĩ governor wa county ya Migori, nake etawa Okoth Obado. Yuyu nũtonya kwĩthĩa aikomana na kyovo kya myei 6, na nĩ kumana na ĩkoani ya kĩtheka kya eka kauta, na nĩkyalatwa silingi milioni 10 o kũu kauntinĩ ya Migori, na kĩla kĩũwetwa kwĩthĩa ethĩĩtwe ayĩũkitĩa easya nĩ kyake kya ũtiĩwa wa kuma kwĩ ĩthe. Nake ũla ũngĩ ũkũkitana nake ũkwetwa etawa Otieno, na ũla wĩkalaa kũya nthĩ ya America, eweta kana kĩtheka kyu kyateewe nĩ ĩthe kuma mwakanĩ wa 1976, nĩ kana yu vethĩwe na ilovia sya kwĩana sya kũsomethya ũu Okoth Obado. Wow. Na yu kĩtuminĩ kĩu, vethĩa na ĩla ngusanĩsyo ĩkoani yoka yamba kũthi yathela, na yoka ĩngĩ yũmbũka, na twĩ mwakanĩ wa 2005, nĩwe Otieno ya mbee wasembie kotinĩ, endete kũũngamya Obado ndakoose kĩtheka kĩu. Na tũendee na mbee, ũũ Obado avikĩa na kwambĩlĩĩlya mwako nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu. Ĩĩ, lakini mavalũa ala maminie kwonekana kotinĩ meweta kana it is true, Otieno purchased the land from Okoth's dad. Yeah. Ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard novo makonetye Ebola, meweta kana ĩndĩ President William Ruto etĩkĩlĩte kĩndũ kĩĩ kyonthe kana etĩkĩlĩte kalantini yetwa vaa Kenya nĩ kana kũkwata favors kuma kwĩ Donald Trump ĩtina wa kwonekana maivĩtũkana vau ĩtinanĩ. Ĩthangũnĩ sya katatũ maũvoo makonetye ĩndĩ ene nthĩ kwĩtha me worried kũkonia ĩndĩ ũwau ũsu wa Ebola, mũno mũno isionĩ sya kũũya Siaya na Busia, kũla kwĩthĩa, kũla mashare beaches na nthĩ ĩmwe isu ya DRC Congo, vala ĩndĩ ũwau ũsu ũminĩtwe kwatĩkana. Measya kana andũ nĩmethĩĩtwe maikĩla na kũlika, mailika na kuma nthĩ ya Si unajua wa Kenya. Ĩĩ, mata screenĩtwe na measya kana nĩ mũisyo mũnene, ene nthĩ nĩmatonya kũete ũũ, kana nĩmatonya ũkwata ũũ ũsu, mekũlya serikali kwĩkĩthya nĩmekĩa screening centers nthĩnĩ wa borders isu na Ive twĩkaa Kenya no mumo mavitha asu meũkĩla. Wenye wanaruka sasa. Na nũndũ onamo etwĩkaa Kenya, ala methĩaa me katika mĩvaka ĩsu, onamo nĩmokĩla kwĩkata kũthooa syĩndũ ngalĩko ĩsu ĩngĩ na maisyokethya. Na kĩtumi nĩ kyu me at the risk of getting the Ebola. Na ĩndĩ maũvoo asu o ta ũu nĩ me ĩthangũnĩ ya kana na ya katano ya The Daily Nation, na ĩndĩ wetwa Inside Trump's Secret Ebola Deal with Kenya. Na vala yu ripoti ĩla nake minista mũveani wa ũiiti, o tondũ nĩthĩe nakũtavya Betty na mũsyaĩĩsya, nĩ kana ĩyo nũvikĩie na kũnengwa mokũlyo ala aĩlĩte kũsũngĩa ĩũlũ wa who approved the deal first. Na ĩndĩ yo kalantini nĩkwakwa ĩthĩa va? Na mokũlyo makonanĩtye kalantini na procedure ĩsu. Na avikĩa kwasya alea kũsũngĩa. Kĩla waisye nĩ kana Kenya is capable of doing that. Na easya kana ethĩa kĩndũ kĩu nĩkyũthyũvikĩa kwĩkĩka, it is only helping to stop the spread of the kamududu kau ka Ebola. Lakini ti kwa kumaanisha kana it's like they are getting something. Ona kau enda naumya ũneeni ũkonanĩtye na ikĩsanga kĩu kana makũlyo ala mendee na kumw'a, aisye kana Kenya is capable and has the capacity. Na US yaweta kana nĩkwĩthĩwa yĩete maovisa moo ma ũiiti moke ũthĩnĩkĩa andũ asu. Na ĩkũlyo nene nĩ atĩĩ, US paingwa vandũ matonya kũ isolate andũ asu, no Kenya yĩ yoka. Why Kenya? Ona atongoi me kĩvathũkany'o methĩĩtwe mekũlya, why Kenya? Ketha nĩmekwete maovisa moo ma ũiiti moke Kenya, nĩkĩ mataĩkĩa kalantini kũ nthĩ ĩsu yoo? Ũmwe katĩ wa ala maumisye mawoni moo ewete kana for a patient who is sick, they would rather be quarantined here than travel all the way to the US. This is about reducing the time a person needs to get care and reducing exposure to the other people. Maũvoo ala ũtonya kwĩsomea kwa ũliku page 4 na page 5 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard nĩ maũvoo makonetye ĩndĩ Mũvĩa wa IEBC kũweta kana ilovia ila metĩtye nĩ kana kũtwaĩĩsya ũsakũani wa mwaka tũendete wa 2027. Measya ĩndĩ kana mendaa 74.8 billion nĩ kana kũtwaĩĩsya ũnyuvani ũsu, lakini mavathĩĩwe bilioni 41.3 kana 41.3 billion nĩsyo mavikĩie ũnengwa ve na deficit ya 33 billion. Ĩndĩ atongoi me kĩvathũkany'o vamwe nĩ ateti meweta kana kĩĩ kana deficit ĩno nĩtonya ũlikĩlĩĩla ũsakũani ũsu wa 2027 na kũtuma ĩndĩ kwĩthwa na ũng'ei wa kura. Vala ĩndĩ Ayub Savula nĩ deputy governor wa kũya Kakamega ũneew'ĩkie eweta kana serikali ĩla yĩvo ĩyĩsa kũĩva IEBC, yĩ fund the government, na ĩndĩ yasya nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu wa 2027, ũneeni ũla wambatĩsye ĩvyũvi ĩnene katĩkatĩ wa ene nthĩ na atongoi meweta kana ũneeni ũsu ũendanĩtye na kũweta kana makoya kana mayĩtĩkĩla kũfund IEBC na mayema ũsinda. Asya kana ĩndĩ na nũnendekie kwĩtya kana kũ explain, kũ expound ndeto syake, aelesye nĩkĩ ũnawĩte kana sitting government ĩyĩsa kũfund IEBC na ĩ lose. Asante. Page 6, twĩkunĩkĩla maũvoo makonanĩtw'e na President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na kĩla kĩkwĩtwa nĩ toleta advances imwe sya President wa oyu, Doctor William Ruto, ĩũlũ wa kũkwatana vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na mũuo na nĩvethĩwa vate na mũandĩko maũndũnĩ kana mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ na kĩũteti. Na yu amwe ma atongoi nthĩnĩ wa serikali ya Kenya Kwanza memũtũla mũtĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa kĩla meweta kana ethĩĩtwe ayĩ operate behind the scenes. Kana amwe katĩ wa maũndũ ala mekwonekana mũno kwa atongoi maku melembetanĩ ya Mount Kenya, nĩ ta matũmĩtwe nũ President ũthũmũĩe wĩa, nake nĩ Uhuru Kenyatta. Na ĩndĩ makasya, "Since leaving the office, you have dedicated yourself to undermining the very government you handed over. You operate from behind the scenes, mobilizing political hostility, fueling public anger, and quietly hoping the country fails so that your prediction of collapse can somehow appear correct." Nĩsĩ President Doctor William Ruto, I mean President ũthũmũĩe Uhuru Kenyatta, o aineena o kyumwanĩ kĩĩ nũnaisye kana, "I want you guys in 2022 that the person you are electing will not take you, will not lead this country to the right direction." Na yu nĩ ta vaumbũkie yu vethĩa vena maandĩko ũngĩ ũla wendee kũsĩwa. Ĩndĩ namo atongoi ala me ngalĩkonĩ ĩno ya UDA measya kana serikali ĩla yĩvo oyu ĩtongoew'e nĩ President Doctor William Ruto, amyoselele kuma kwa Uhuru Kenyatta ĩ nthũku. It was worse than how it is today. Broken economy, everything was high, and now the cost of living was also high. Na oyu nĩ President Doctor William Ruto wendee kũwaka on kũĩkĩĩthya kana maũndũ nĩmathikĩa na kũtheea. Na yu easya kana it is only rightful for Uhuru Kenyatta to retire, kana athyũmũĩe maũndũ ma politics na ayathũkanga vyũ maũndũnĩ ma kĩũteti. Nake Uhuru amũsũngĩa amwĩa, "Stop blame game, work." Work. Ĩthangũnĩ ĩthangũnĩ ĩsu, Betty, sorry, ĩthangũnĩ ya mũonza nthĩnĩ wa The Daily Nation, twĩkunĩkĩla maũvoo angĩ ala maumisw'e ĩyoo makonanĩtw'e na maũvoo ano ma mwanĩko wa kĩũteti, nĩ atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu vaa nthĩ ya Kenya, na ala vau mũthenyanĩ wa ĩyoo mena sikũkũ ya kũthĩnza ĩla tũmĩtaa Eid. Na ĩndĩ amwe katĩ wa ala maminie na kumya ũneeni woo kyathĩnĩ kĩu mavoyie kwĩthĩa na mũuo. They want a peaceful 2027 election, na mekũlya atongoi ma kĩũteti maikatwaĩĩsye mĩandĩko kana maikaneene ndeto itonya kũothothea mwene nthĩ kwĩthĩa mena mwanĩko mayasya kana we do not want violence. Those leaders dividing Kenyans along ethnic lines should be taken to court because this is a sensitive time that we are approaching the polls. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya katano ya The Standard meũkonĩa ĩndĩ sikũkũ ĩsu ya Eid el-Adha, vala ĩndĩ atongoi maumisye wĩtano wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi ma kĩũteti na kwenda atongoi meke kumya ndeto mbai sya kũany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, vala ĩndĩ maneene ĩũlũ wa high cost of living, mayenda serikali kũsisya kĩu, na ĩndĩ makũlya nĩndĩ kũtethya ala matetonya. Na ĩndĩ ndũkolwe kana nĩvethĩiwe vena ũneenany'a mũnene o ta ũu kumana na amwe katĩ wa atongoi ma ngalĩko ĩno ya serikali kana ma UDA, ala manaisye kana President Doctor William Ruto ona alea kũsinda tutamwibia kura. Na yu kĩndũ kyu kyetie mpaka maũvoo maingĩ maumbũka ma ene nthĩ mekũlye, what will be the need to go to the polls? Kethĩa nĩtwĩsĩ kana ona twakũna kura ve ũla mũkwenda asinde. Ĩndĩ nĩyo nzama ĩla ũngamĩe ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nĩyumisye ũneeni yasya, Imwe katĩ wa nzeke ila siũtwaĩwa nĩ amwe katĩ wa atongoi ma UDA nĩ sya kũscare, kana sya kũtĩsya, kana sya kwĩkĩa wia mwene nthĩ ndakayumĩlye ũkũna kura, kwoou maikasyĩthukĩĩsye. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Standard, maũvoo makonetye ĩndĩ hypocrisy at prayer breakfast, ĩla yatwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyo. Hypocrisy nĩ ũseleke. Ĩndĩ ĩthangũ ĩthĩ ĩweta kana ĩndĩ atongoi aa ala nĩ President William Ruto, mũnini wake Wetangula, monekie mekĩte ngũa ta apostle, ma apostle, apostles of reconciliation, kana ma apostle ma kũkwatanĩthya na kwĩw'anĩthya ene nthĩ. Na ĩndĩ mewetwa behind the scenes, methĩĩtwe mayumangana, mayuma ngalĩko ya ũlei, meweta maina kĩlĩko, nĩ fools, nĩ ndia, matongoew'e nĩ President William Ruto, ĩndĩ yo monekie, ĩndĩ maumĩla na suti sile sya ma apostle, atavany'a, holies, mendete nthĩnĩ wa mboya isu, weweta kana mboya ii nĩsyaĩlĩte kũtwaĩwa kũvoyea Akenya ala matetonya kwĩkĩĩthya kana ĩndĩ nĩmakwata, nĩmekĩw'a vinya. Ti mboya sya atongoi aa ala mekĩĩte, mewetwa kwĩtha mekĩĩte ngũa, mewĩkĩte wĩa wa malondu. Nĩnoonie maũvoo asu mĩtandaonĩ. Na ĩndĩ Akenya mayasya kana kondoo kwa ubora wake. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Standard. Na ĩndĩ twĩende twĩsonga na mbee page 8, twĩkunĩkĩla mathooa ma mbemba vaa nthĩ ya Kenya, ĩla nĩ staple food ya Kenya. Na yu aĩmi vaa nthĩ ya Kenya ala mavandaa kana maĩthĩaa viasalanĩ wa kũta mbemba, mena maũnyungunyĩsyo maingĩ metũla serikali ya nthĩ ya Kenya nũndũ wa kwĩtĩkĩlya nthĩ ila ingĩ syĩ ungu wa ngwatanĩo ya COMESA, ila nĩ Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Angola na Mozambique, kũete mbemba vaa nthĩ ya Kenya. Meweta kana mo, na mũno mũno Zambia na Tanzania makethete mbemba mbingĩ, na they don't have a market to sell. Na yo nthĩ ya Kenya, it is in dire need of the maize. So, ikekwetwe vaa nthĩ ya Kenya kwa thooa mũnini, namo aĩmi ala mavandĩte na makwenda kwita na maneiĩte, mayasya kana mathooa nĩmovikĩa kũvanda, mayasya kana nĩvatonyeka makakwata wasyo. Na kĩtumi nĩ kĩu menda vethĩe makunĩkĩlwe. O twĩsisye Mũkenya kana mwene nthĩ ethĩe nĩwakwata mbemba, nũndũ i mbemba syoka vaa mathooa ma mũtu o ta ũu nĩmothea. Ĩndĩ namo Akenya menda vethĩe vena balancing at least yaĩ. Nĩ sawa, nĩtũũsisya mwene nthĩ atheew'e mũtu. Namo aĩmi ala maminĩte na kũvanda na makesĩla the production cost, namo mevikĩa na kwĩtethya ata? Nũndũ mesa mena lĩu. Na yu ndũkolwe kana ĩkunia ya mbemba o yu nĩĩtheete kuma silingi 4600 nginya 4000, na isionĩ imwe ĩtewa na silingi 3800. Ũlikane kana mbemba ila ikuma kũya nthĩ ya Tanzania, mathooa na silingi around 2600, na ĩndĩ syavika vaa nthĩ ya Kenya syĩtewa na maybe 3000. Yu wĩthĩwa naku mũndũ ũla ũkwenda kũthooa ii mbemba, you not buy from the Kenyan market. Wĩsemba vala ũthi kwĩkwata na thooa mũnini. Maũvoo maku ũkwendany'a na asu me ĩthangũnĩ ya 14 ya The Standard, vala ĩndĩ o mĩtũkĩ thooa wa mũtu nũtonya kwambata. Ĩtina ĩndĩ wa kwĩtha kambuni ila sya ũseũvya wa mũtu syavatiwe, syendekete mathangũ ala meũtũmĩa mavĩndũwe, meweta kwĩtha me mũisyo kwĩ ũima wa mwĩĩ. NEMA ĩmavatĩte kũtũmĩa mathangũ asu na kũtũmĩa mathangũ angĩ ma kĩwango kĩ ĩũlũ. Maiweta kana mathangũ aa ma kĩwango kĩ ĩũlũ mena koti wĩ ĩũlũ. Na etha koti wĩ ĩũlũ ma package na mathangũ asu, mwene nthĩ ũla ũthooaa mũtu nũtonya kwongelanga ilovia mbeange kwĩkĩĩthya kana nĩwathooa mũtu ũsu. Mayenda ĩndĩ serikali kũmetĩkĩlya matũmĩe o mathangũ ala matũmĩaa nĩ kana mũtu wĩkambate. Na ĩndĩ page 14 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation twĩkunĩkĩla maũvoo makonanĩtye na uniform ya amanyĩw'a ma sukulu syonthe. Vena wendekethyo ũla wĩkĩtwe wa kana it is right amanyĩw'a onthe methĩe mekĩte uniform ĩvyanene, nĩ kana vese kwĩthĩa vena wĩananu wa amanyĩw'a, ĩla yĩtawa equality ya syana. Na kĩĩ kĩũka kavindanĩ kaa asyai methĩĩtwe mayumya monyungunyĩsyo ma kwasya kana masukulu amwe mata uniform yĩ ĩũlũ mũno. Kuna uniform inakuwa bei ghali. Ũka wĩthĩa atĩ ve vandũ trouser ũmwe wa, ethĩa nĩ kana ka kamwana, wĩtewa na like 1000, na trouser ũsu sukulu ũngĩ wĩtewa na 500 shillings. Na kyo asyai mekũlya, kwa nini maybe shule zingine vekwĩthĩa vena mathooa me ĩũlũ ma uniform? Na kĩtumi nĩ kĩu wendekethyo ũla wĩvo ethĩa nũvĩtĩkĩthw'a, amanyĩw'a monthe makekĩaa uniform ĩvyanene on all levels, na ĩndĩ thooa waw'o wa ĩ uniform kethĩa the same. Kĩla kĩkatofautisha nyie na Betty twĩ ma school tofauti nĩ badge ila makanengwa. Ĩse kwĩthĩa kĩla school ĩna badge yoo ya kwĩkĩa tofauti na ya Betty. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya 9 ya The Standard meũkonia amanyĩw'a kwĩkĩa uniform ĩmwe me onthe, yani ĩvw'anene, vala ĩndĩ mũvĩa ũsu wa kĩsomo ũkwendekethya kana ũwetie kana junior schools sikethaa ungu wa primary school, makethaa na head teacher ũmwe na board of management ĩmwe, yani grade 7, 8 and 9 sikethaa ungu wa primary school, nĩ kana yu grade 10, 11 na 12 syĩ nthĩnĩ wa secondary school, ila nĩ senior school, makethĩawa syĩmajiwa vamwe, junior silike primary na senior silika nthĩnĩ wa secondary schools. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya 9 ya The Standard. Na ĩthangũnĩ ya 8 ya The Standard nĩ maũvoo makonetye ĩndĩ President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta etha ĩkomana na President ũla wĩvo William Ruto kotinĩ, vala ĩndĩ Uhuru ũsikatĩte serikali ya President Ruto kwĩtha ĩtaamanenga ilovia ila mataĩte. Ona ĩtina wa kwĩtha koti yanenganie mwamũlo wa kana nĩmaĩlĩte ũnengwa ilovia isu nthĩnĩ wa ũandĩkĩthya wa koti. Uhuru asikatĩte John Mbadi, ũla nĩ minista wa kĩnandũ, mũandĩkĩthya wa syama, political parties na Attorney General, maiweta kana ilovia ila mavathĩwe mayaanengwa na menda ilovia isu mavikie ũnengwa. Measya mataĩte silingi bilioni 16.4 kuma kwĩ serikali ya Kenya Kwanza. Na ĩndĩ twĩmina katuni ka mũthenya ũmũnthĩ ke page 19, ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, konanĩtye atongoi makwete kamii, na kamii kau kavakĩtwe langi wa yellow, na ĩndĩ kakonany'a mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩu, kyamanĩ kya UDA, Secretary General Hassan Omar, ekĩtw'e akakimina kuu, na yu vaa mbee wake ve na microphone aĩtye, "I'm sorry, but," yu before aminie, but amepigwa teke akatupwa nje. Na ũũ nĩ ĩtina wa ũneenany'a wake ũla ũnaumisye maũneeni ma kwoneka ta ũkũthotheea mũanĩko wa kĩmbaĩ. Na ĩndĩ aingĩ nĩmawetete kũweta kana nĩaĩlĩte resign kuma mwanyanĩ ũsu. Nĩwĩsĩ ve maũvoo angĩ namo maumĩlile masya kana whatever Hassan Omar is saying is like a mouthpiece of President Doctor William Ruto. Kwoou onetha nĩwe ũkũneena, sisya ĩni, ũkũneena wĩ na guts ino wĩ nasyo sya kũneena maũndũ ma mũthemba ũsu syumĩte. Nayo katuni ka ũmũnthĩ ĩthangũnĩ ya The Standard, veoneka mũndũ ũsolete akwete ĩthangũ yanĩkĩtwe 2027, ena kĩneeni aumĩtye wasya mwingĩ vyũ, asĩtye, "It's Ruto's two term or you will see fire." Na ĩtina wake ve na ovisa ũkwoneka ekĩte uniform ya volisi yĩandĩkĩtwe NCIC, na akakumana nthĩ. Kwoneka ndeũsisya, nĩ nzama ĩla ya NCIC yoneka ĩteũsisya ndeto ila atongoi mekumya wandanĩ na maikwosea matambya atongoi asu. Na ĩndĩ maũvoo nĩ maingĩ, aa no amwe katĩ wa maũvoo ala ũtonya kwosa mathangũ aa melĩ, ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation, ũkaĩsomea ũkĩnthĩnĩ. Twĩkaa kũnengelelya amwe katĩ wa maũvoo ĩũlũ, ĩndĩ nũseo ũkosa mathangũ asu na ũkaĩsomea a maũvoo kwa ũliku. Nyie nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, nĩkwendea mũthenya mwaĩlu. Nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, ĩkĩĩthya nĩwosa ĩthangũ ya The Standard wĩsomee maũvoo makonetye mũno ũwau wa Ebola, ũla nĩ mũisyo wĩone ũtonya ũkwatanw'a ata nĩ kwĩsĩla yutĩa, kwĩsĩla vomiting, kwĩsĩla kũkwata surface yakwata nĩ mũndũ wĩna Ebola, wĩkĩĩthye kana nĩwoosa precautions ila syaĩlĩte kwĩsianĩa na ũwau ũsu, na kũtw'ĩka vaingwa kĩko na kĩmwe kya Ebola kĩnakwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya. Ĩvinda nĩte vaasa, nĩũngĩthĩwa ndĩsyokethya na mweni witũ wa ũmũnthĩ, twendee na ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.